Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕйы дыккаг хай скодта ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы хистӕрты советы сӕрдар Томайты Шамиль. Прививкӕйы агъоммӕ йе нӕниздзинады уавӕрмӕ ӕркасти дохтыр. Куыд разынд, афтӕмӕй вакцинӕйы фыццаг къӕпхӕны фӕстӕ фӕстиуджытӕ нӕ уыд. Ковиды ныхмӕ прививкӕ Томайты Шамиль райста йӕ цардӕмбалимӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинӕ у лӕвар, уыимӕ ма у барвӕндонӕй. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ цӕуы дыууӕ къӕпхӕнгай. Дыккаг райсынц дыууын иу боны фӕстӕ. Прививкӕ скӕнӕн ис 18 азӕй хистӕр адӕмӕн. Ацы вакцинаци кӕнын хъӕуы. Куы скӕнӕм, уӕд ацы низы хатт чи у, зӕххы цъарыл чи апарахат, ныртӕккӕ хуызӕн никуы уыди. Ӕмӕ ацы низы хаттӕй цӕмӕй фервӕзӕм, уый тыххӕй кӕнын хъӕуы вакцинаци. Ӕмӕ дзурын алкӕмӕ дӕр нӕ республикӕйы цӕрджытӕ куыд хистӕр кары адӕймаг, куыд кӕстӕртӕн, цӕмӕй нӕ кӕстӕрты бахъахъхъӕнӕм.